El torito que aprendió a brillar. Había una vez, en un campo verde y soleado, un torito grande y fuerte. Tenía patas robustas, unos cuernos impresionantes y un pelaje brillante que relucía bajo el sol. Pero, a pesar de su apariencia poderosa, el torito tenía un gran secreto. Era muy miedoso. El torito temía muchas cosas. Le daba miedo la oscuridad, porque las sombras le hacían pensar que había monstruos escondidos. Le daba miedo el agua, porque creía que, si se mojaba, algo malo le pasaría. Incluso le daba miedo el sonido del viento silbando entre los árboles. Parecía que todo lo asustaba, y por eso pasaba la mayor parte del tiempo solo, escondido detrás de un gran árbol. Un día, mientras el torito intentaba refugiarse de sus miedos, escuchó un suave balido. Era una ovejita blanca y esponjosa que pastaba cerca. La ovejita lo miró con curiosidad y dijo: «Hola, torito. ¿Por qué estás siempre solo? ¿No quieres jugar conmigo?» El torito bajó la cabeza, avergonzado. Es que, tengo miedo de todo. Las sombras, el agua, el viento. No puedo jugar porque siempre siento que algo malo va a pasar. Confesó. La ovejita lo miró con dulzura y dijo: «Pero si eres grande y fuerte, ¿cómo puedes tener miedo de esas cosas? Las sombras son solo eso, sombras. El agua es fresca y divertida, y el viento solo quiere jugar contigo». El torito no estaba convencido, pero la ovejita insistió. «Ven, te presentaré a un amigo mío. Él te ayudará a entender que no hay nada que temer». La ovejita llevó al torito hasta un perro juguetón que corría por el campo. El perro era alegre y siempre estaba moviendo la cola. Cuando vio al torito, ladró amistosamente. «Hola, torito. ¿Por qué tienes esa cara triste?» El torito suspiró y explicó: Tengo miedo de todo. Las sombras, el agua, el viento. No sé cómo dejar de sentirme así. El perro se rió suavemente y dijo: «Pero si eres el animal más grande y fuerte de aquí. ¿Sabes qué? Te voy a enseñar algo. Ven conmigo». El perro llevó al torito y a la ovejita hasta un pequeño arroyo que corría por el campo. El agua brillaba bajo el sol, y el sonido del arroyo era relajante. «Mira, torito. El agua no es mala. Es fresca y divertida. ¿Por qué no pruebas a tocarla?», dijo el perro. El torito dudó, pero la ovejita lo animó. «Vamos, torito. No pasa nada». Con mucho cuidado, el torito extendió su pata y tocó el agua. Sintió cómo era fresca y suave. No era para nada aterradora. «¿Ves? El agua no hace daño. Es solo agua», dijo el perro. El torito sonrió por primera vez. Tal vez el perro y la ovejita tenían razón. Luego, el perro los llevó a un lugar donde los árboles proyectaban sombras largas en el suelo. El torito se detuvo, sintiendo que el miedo volvía. «No temas. Las sombras son solo eso, sombras. No pueden hacerte daño», dijo la ovejita. El perro corrió hacia las sombras y comenzó a jugar, saltando y ladrando. «Ven, torito. Las sombras son divertidas», gritó el perro. El torito tomó valor y se acercó. Pronto se dio cuenta de que las sombras no eran más que eso, sombras. No había monstruos ni nada que temer. Finalmente, el viento comenzó a soplar, moviendo las hojas de los árboles. El torito sintió un poco de miedo, pero el perro y la ovejita lo animaron. «El viento solo quiere jugar contigo», dijo la ovejita. El perro corrió contra el viento, disfrutando de la brisa fresca. El torito lo siguió y pronto descubrió que el viento era agradable y refrescante. A medida que pasaban los días, el torito comenzó a cambiar. Ya no temía las sombras, el agua o el viento. Aprendió que sus miedos eran solo ideas en su cabeza y que no había nada que temer. El torito, la ovejita y el perro se convirtieron en grandes amigos. Juntos exploraban el campo, jugaban y se divertían. El torito se sentía feliz y seguro,
y ya no se escondía detrás del árbol. Un día, el torito miró a sus amigos y dijo: Gracias por enseñarme que no hay nada que temer. Ahora sé que soy fuerte y valiente, y que puedo enfrentar cualquier cosa. La ovejita y el perro sonrieron. Siempre estaremos aquí para ti, Dijo la ovejita. Y recuerda, los miedos solo son grandes si los dejas crecer. Pero, si los enfrentas, verás que no son nada. Añadió el perro. Y desde ese día, el torito vivió una vida llena de aventuras, risas y amistad, sin dejar que los miedos lo detuvieran. A veces, nuestros miedos parecen grandes y aterradores, pero si los enfrentamos, descubrimos que no son tan poderosos como creemos. Con amigos que nos apoyan y un poco de valentía, podemos superar cualquier miedo y vivir una vida feliz y plena. No dejes que los miedos te detengan. Hasta la próxima aventura.